talo fatu Samoa lo malai fo mai le Taeao fo ia le lofa male anga le o tanto tua o mo fo le yaso e fa popo yaso tele o le soi fua malo tanto wola ai o mai asi o tanto fa fo le vi inga male fa fitai le tua ona olona lofa mai ai tanto o le tanto Tapua'i i le tua o le ali o lo ma moe o ia le ai se mea o te mativai na te avea u le mea ia ile wa mua o te taoto ai e ulava ino u savali le vanua le ata o le oti o te le fefe lava i se mea leanga o wa o oe ta te fatasi maau o laula au malo to'o e wha maa whanawhana i nā ia o le atata o te talo mo le nganga paia a fio maia nganga paia e lo mātou visoa soa ni sili sei e tau to aluaina le Tapua'iga Samoa ua whaia i le nei Taeao fo ina ia whaia i le nei Tapua'iga i le ava ma le mingao e te tau ai ma ia whaatele e pea lo vi inga e le au noa a fio maia nganga paia e lo mātou visoa soa ni sili i le swafo Yesu o mātou wole ma wala awa tuai amen o le whaitawina o a fionga paia le tua tusi filia mo le nei Taeao o whaongai nai le tusi o e soto i lona mata upu e sifurfa o le au whaitawina na o ni fuai upu whaafonga i le whetalai mai o lo tātou wali o whalatalata iai Farao o na te pae lea o le whanaunga i Israelu whauta o ai kupito o lo muli mai a i lātou o na lātou matua ma te tau wai lea wa ala langa foi o na tali atu lea o Mose i le nuu au atau te fefefe ai au tau lau tutu ma wa ai atu i le o la tanga mai le li o le a whaia ia mo o tau i le asonei a wao ai kupito ia tau te wa ai atu ia i le asonei tau te le tau i lo lava i la tau e wha vavau o le a tau le li mo o tau ai wha lo longo o tau o na whetalai mai lea o le li i a Mose se ale mea ua e alanga mai ai i a Taeao whai atu le whandaunga i Israelu ia la tau o atu pea ia a o oe ia e si i lunga lau to'o ma whaaloa lo lima i lunga o le sami ma e vailua i nai ia o atu ai le whandaunga i Israelu i to tonu o le sami i le li titai mātutu ia whamanu ia mai le tua lo tātou whaitau ma whaalongolongo i lo na whetalai mai ma ia tū maumbe ia te ia lo na lava vi inga nei se yo o i le whaavavau lava amene o le launga e whaia i le suafa ma manu o le tua le tamā le alo ma le nganga paia amene whaongai nai le whai upo e sifuru ma le wha ma se vaenga o le whai upo e sifuru ma le lima o le tusi na whaitawina e soto ma ta upo e sifuru ma le wha e whai ma matua o te toi whaitawina e whapea o le a tau le ali mo o tau ai wha alolongo o tau se ale mea ua e alanga mai ai ia Taeao whai atu le whandaunga Israelu ia lātou o atu pea ia o le autu o mawhauwhaunga whalea nganga i mawai se Taeala o wheau o le nei aso Samoa o whaau puina e whapea ia tātou wa ngai pea i luma whatasi ma le atua ia tātou wa ngai pea i luma whatasi ma le atua let's move forward with God o upu wa tātou masani o le foi tātou te pepese ai o Samoa la wale toi Samoa tu i nei po se Samoa fo i toi fo i tua au lea le tawalanga o Samoa wala i luma e moli mauina le moni ma le whamaoni o ia upu i le tele ma le ano i o suinga ua iai nei lo tātou o langa ma iai to tonu a inga o nuu e ka le se o ai le atu nuu ua tele mano anoa i suinga le lei e ui o le afo ia iai ma mea wha le ia o le mea le na o le mea le tangata ia a o le wha moe le a o le anga i luma
o ni suinga le lei ma ni whainga e au ngā. Ma wā le soifuanga o asoma. Tali tonu foi o le nei aso ma le wha moe. Moe lo wala usu i wha au ma ngā luenga masani. Ai mai se o le nau ta inga e avea tātou whanau i a onga. Tātou te ngā lulu e pēr i le aso ma le aso i le wha moe moe lea. Ia maua le fia ma le manuia. A wālo tātou wā ngā iluma. Pei tai ua mātau ina i le soifuanga ma mea o lo o tutupu. Po le a lavalo tātou nau i se mea i le lei ma le a ngā iluma. E tutupu loa ma wha alava ane ni wha fita uli. Ona lo fia lea i la ngona o le whememea i ma le popole vani. Ona tātou tu fesiri lea i le fesiri lea o whea ea la tātou oi ai. Tau te o iluma pe tātou te o tua pe tu ai pe i le mea lea tasi. O fesiri ia mai fōringa wha pea fesiri lea ua fesiri ai le nuku o le tua. Ina ua lātou nau watu i le mea lea fia o a i kanana le nuku sa fola mai. Whai mai e tawhi ai le sua susu ma le beli. Au lele ua whaalava ane le sami ula. Te pā atu i tua o wharao manana au tau o lo tuli mai a ina tau e fia fasioti. Ona tutu lea ma wheme me ai. Ila ngona o le popole vale lea ua whaitio. Mose. E lea o le mea ea le nei na mātou whai atua ia te o e tō i mātou i ai kūpito. Ua le ai ea ni tū ngā mau i ai kūpito e au mai ai mātou se ia oti le mau. Sa sili pia na mātou no nofo i o. O la ngona o le popole ma le wheme mea i watoi fia foi i tua i le o la polonga. Ai sea. Manu malo le fefe i le loto. Ua matua ngalo nimo lava ia Israel. E lulea tua matautia lea tua sili ese na ia whaia wa venga i ai kupito na matua ato i lalo ai maolo palaina. Atua mamate o farao malona nuku. Au lea watangi. Toi fia fo i ai kupito. Ai sea. Feme me ai malangona le popole. Ona tangi lea i lea. Tua le tali lea. Mose. Fai atu i le awali i le na Israelu popole o iluma. A ngā i pea iluma e so sofa le sami ula le nā. Ua le alofa ea le atua ia Israelu. A le a foi le uinga o le a feta la inga i tinga lava o na vava i atu i le sami ula le ai se malo se ma fai eo na so sofa ai fai mai le tala o pea iai. E le na o se o na o i lato. Le ua manino i le tala mo se le amatanga o le a tau le atua mo o tau. Pau le tau ngā luenga o le whalolongo. O le a tau le atua mo o tau o le sāwaringa le ala tau o ai le alititai la. Tau te ho whatasi ma le atua. Ma o tua atu o le sami ula le. O lo ta o to ai whamanu yanga le atua. Ai maise o kanala le nu fola ina nono winga. Israelu. A le mawhaio na e so kolia le sami lea. Le mawhaio na i o i whamanu yanga le tu. Whapena le soifuanga le nei. O le o mai o le whamai ma le tele o whalawe wa tutupu. O le ese ma le sami ula wa whalawa ane. I lau nau i le manuia o lau a inga. Ai maise o na i o tātou nu. Mai ka le sia ma le atu nu tālo whai. Sami ula luma. Wharao le pito i tu o whea tātou wo. I o le vesiri tele lea. Whawhewhea o na tātou sopo ia le whamai le leua whaalawa ane. Ma whaalawe lawe mai a tātou wati. Na e wale manuia ma le Samoa la alea. O le tali lea le atua Samoa e. Tātou wo iluma. E le mawhai o na tātou toi aloa i le whamai. Pau lea o le ala. Tātou wo so sofa le whamai lea. Whatasi i ma le mana o le atua. Pau le nā o le malosi tātou te mawhai ai le mea lea. O le atua. Pe a whai tātou te whaatua tua. I le atua na te whamalosi mai. O na mauti noa lea ua mawhai o na tātou so sofa i le whamai ma le tele o whawhita auri. O le nei aso ma le taapea i whea umanga luenga. Tele i o whawhita auri le whatatari mai a te oi maha foi. E tātou ta talo i le atua au mai a le malosi. Na ia mawhai ai o na tātou manu malo ia mea. O ni tātou toi foi tua. Ua foi tātou te tūtū ai nā i langona le popole ma le whememe. A tātou wo i luma. Ma ia mana tua. Tātou te o whatasi ma le atua.
e manuia ai fuafuanga tātou te whaia. Ia manuia le nei aso Samoa, fi au mga luenga, e meise o le Tapua'iga i maota malawa, o no Yesu. Amen. O le tātou pepese i le tua, o le pese lua sifun malvalu, Yesu e lo uolotanga, o te fefe ia te ai, e ui wha o so songa, e te wha mamalu mai. O le pese lua sifun malvalu, o le tātou pepese.
tātou te talo, tātou wifo ma te talo I le atua. Le li ie le atua so I fua, o le atua la ua fio o le whaavai o le atunu le nei o Samoa. Wala usu o tangata whātua tua I le vi inga ma le whaafitai la ua fio. Awa u mātou maua fo I le nei aso I le malosi whaafau ina ma le o le fau ma iātoi. E le ngata I le au lau tamau a inga whasoa I le tele ma le ano a u mātou tu fitau whao. Maua whaamali e ina fo I o mātou lota. Whaafitai lo mātou tamai lo le tu la wha I malo longa o le pōngi sa a tali mawai atu. Au le nei o mātou mōri mau le whetali ai o le siu manga mau a moni ai ma wha maoni o whionga pai. Ua wha alia lava I le vani monimo au ngaluenga mamana. Whaafitai lo walofa ia Samoa. E ulava I lo mātou ia I le vavao o na o le nei wha mai wa I lo mātou watunu. E tai ele o vao ia I lo walofa mai a I mātou I le aso ma le aso. Whaafitai le ali ia I lau tusipa ia ma lau tala le lei. E whai lava lea ma whaasino ala o se whaamalosi au ia I mātou I teimi mai tua solo mātou popole ma le whememe ai. Le foi wo whaamanatu mai mo I mātou le nei Taeao. Ia mātou wō pēa I luma. Aia mātou wō whaatasi ma la wo fia. Na ia taunu wai le manuia fuafuanga ma whaatitaunga umo. Lea foi le te talo. Ina ia au ai pēa lo wanganga ia I mātou I sose. Ia e whaafitai. Wao le nganga fe so arina te le tu la fo I mai. Taimi uma maaso uma so se taimi lava mātou te le mawai le mautonu. O le nganga le na te whaamawhana whana mai ai mātou I whaloto tele. Me se fo I le nei vai tau o le e o lo watu nuu I le whamai. I la ngona alo mātou mawhana whana le li e sangavi ia pēa la ua fio e le au noa. Mātou te whaafta ia pēa oe o no lautala le lei. E foi o na mātou whalongolongo I lau wheta lai mai. I o le lava le whaamalosi o le siri me uma. O le whao le tanga na e tāpena masaunia. E soi fuo I Jesu ke wisa. O le na maniu mo le whao la ina. E mai seno na toi soi fuo manu malo. O le ale atoanga o le whao le tanga mo I mātou ma le lalolangi. Mo le mātou te talo. I atu mau pēa I la u fio lu lava vi inga. Nei se I o lava I le whao vau. Mātou whātou ese le li e o no Samoa o se atu nu e si pēa le tā I la u fio ia mionga ma whātinonga. Le ia se mea I lilo I lau sila sila. Mai o ai mawhau whaunga o mātou loto wa sila fia. Mao le te talo. Se ie alofa ma whamangalo mai Samoa ma ona tangatanu. Ave ia le toto tā ua Jesu ke risa. Whaile nāma vai la au na te whamama mai. Tawhia se ai o mātou ele le uma. Ai sa uni o mātou loto. Ai mai se o le nei atu nu. Ia tari tonu pēa I la ua fio ma lau whao le tanga e le au. Whamanuia mai lo mātou ta mai ne yaso I whiau mga luenga o mātou wala usu iai. Ia iai lau lawe inga ia la te tele, o le sami, o le ea maso se mea e uia e o tangata. Alofangia fo ia la tau o lo, whiangai pēa ma le Tapua'iga I mōta malawa. Ina yo mātou ta maa matina mātutua o whanau iti ma whanau pepe. Iai lo walofa I muri tai I so se mea. Mātou tālu sia le ale ie, le iai o le whamai lo mātou watunu. Ai mai se lava I le telefoi o whawhita auli o le aso ma le aso mātou te le mai loa mea e tutu. Ai wata talo e te whaola mai ma lawe ai mai a te I mātou. Anga le lei le whainga ma lo ma tau mu whainga. Ai mai se o whai unga I a whaia ma le tonu. Ma I ātangi ai le whaavai o le nei atu. Walo whangia I lātou. Oe olo ngā lunu e wale malu pui o Samoa mai le nei wha mai ma so se wha lavela. Ia iai lo walofa lo mātou ta mātou te talo fo I matalo sia. E lalolangi pua ngā tia I taua mabisa ma so se wha lavela. Ia iai fo I lo file mu le lie. Mātou te talo e te angane le yatu ye o mamai. Ai mai se fo I lātou wa ala whai mai le wha nonoa. E iai le wha mai senga lo lava ngā ngapaia. Mātou wāla au lea lea li ie alo whangia. Le upu fola au na so se whata whaitau langa. I le nei vai tau o mātou iai. Mātou mo o mia lava le upu wha malosi mai e o whionga paia. Na ia taulu le upu wha le nganga.
e maua I pea le tutu mau o Samoa I la uafio ma lau whaolata. Mātou wāla au lea lo mātou tamā, a walava te tu la foi mai le nei aso. A wā mātou te le ma whai una o I luma. E au noa ma le mana o la uafio fesoa soani mai. O nei te talo e o foi na whatasi, ma te talo le oa o le loto le tangata lava ia. Ia whaia pea lo fina ngalo lea li e. Ai le o mātou loto. E le swafo Yesu o mātou wole ma wala awai. A o le manuia ma le file mu o la uafio le atua le tamā. Le alofa siri siri ese o Yesu ke riso le ali ma le whaola e tō tasi. O le mafutanga fōia le ma vai ma la uafio nganga pa iai. Ia ilunga leo Samoa ma na tama whanau ma leo whātua tua uma. Nei se yo lava I le whāvavau lava. Amen.